Di All Star yang terdiri dari tiga musisi berbakat, Glenn Fredly, Sandy Sandoro, dan Tompi memang belum lama terbentuk. Namun ketiganya sudah memiliki kenyamanan tersendiri satu sama lainnya. Hal itu paling dirasakan oleh Tompi yang mengaku jadi malas bersolo karir sejak meretas kesuksesan bersama Trio Lestari. Bagi Tompi, bersolo karir tak menghadirkan kenikmatan seperti saat ia akan manggung bersama kedua rekan sekaligus sahabatnya itu. Kalau aku sih gini, Mbak. Kalau saya yang saya rasakan adalah proyek ini nih rada menyebalkan sebenarnya. Karena membuat saya jadi malas mikirin solo karir. Jadi setiap manggung, setiap saya main di Banyuwangi. Itu di sekarang saya udah mimpi, aduh kapan ya, bisa gak besok aja ke Banyuwangi. Karena pengen main bareng gitu. Terus terang, saya lagi gak terlalu bernafsu untuk manggung sendiri. Males, manggung sendiri itu males. Karena gak ada teman berbaginya. Meski mengaku malas, namun sesekali Tompi tetap bernyanyi sendiri tanpa Sandy Sandoro dan Glenn Fredly. Namun baginya, bersolo karir hanya seperti aktivitas sehari-hari yang tak meninggalkan kesan apa-apa. Jadi apa ya, manggung sendiri itu jadi regularitas aja buat saya. Datang nyanyi, dibayar, pulang gitu. Tapi kalau di terusan, enggak. Datang, kita tuh sebelum datang udah mikir, gue mau ngapain nih? Kita ngumpul, ngobrol, terus bikin konsep. Itu yang seru. Prosesnya itu yang seru. Yang mulai kita kontok-kontokkan, lu sih kok begini sih? Jadi hal-hal itu yang akhirnya melahirkan sebuah ide yang saya pikir sayang kalau nggak kita share ke teman-teman semua.